الله سلام عليك يا ربي عشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا ربي عشان والدرج اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة بنية التعليم والتعلم والإفادة واستفادة ونصر خصوصا إلى روح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين خاصة وأموات المسلمين أجمعين عما وخصوصا إلى روح حبائبنا وعلمائنا الحبيب علي مسجاب السجاب الحبيب جعفر المشايخ النسجاب هند القادر مسن السجاب الحبيب أنيس بن علوي بعلي الحبشي بعلوي بعلي الحبشي بعلي الحبشي الحبيب أبو بكر القرسي يا حبيب الشيخ ودابود يا حبيب سالة تنقل الحبيب عبد الله بن عبد القادر بالفقيه عبد القادر بن أحمد بالفقيه وعبد الله عبد القادر بن سن السجاب الحبيب هادي بن صالح بن شيخ أبو بكر بن سالم عبد الله الهدار الحبيب عبد الله بن علي على الحداد عبد القادر بن أحمد السجاب سيد محمد المالكي سيد عباس المالكي فقيه المقدم محمد بن علي بعل وأصول وفروعه اسمه إلى الحبيب حسن بن ناسم الحبشي عبد الرحمن سنبالك السلم الشاتري الحبيب حسن بن محمد بن السسقب سمي إلى روكي الحبيب عبد الرحمن بن محمد المخضار وسمي إلى روح حبيب أحمد بن محمد المخضار وأصولهم وفروعهما وسمي إلى روح مكي حامد أحمد كشيري كي ياسين يا أحمد جفري بارم وعبد الرحمن مصالح مسمندي ما راقد ما قدم بسلاقة ما المكي غافر سأسألك سنعصم كسمان سنحمد النزالي النزالي ينعاية ننسنا بدرحمتكم سلامة وإلى روح معلف هذا الكتاب ومن عمر هذا المسجد سابقا ولاحقا وإلى حضرة النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Hadirin hadirat muslimin muslimat para jamaah umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang minulya lan ingkang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah injang menika kaula saha panjenengan sedaya dipun paringi tambahan umur. Mugi-mugi para hadirin tambahan umur niki dados umur ingkang barokah. Umur ingkang nyebabaken kula saha panjenengan sedaya dados tiyang ingkang slamet donyani lan slamet akhirati. Kelawan anane kula saha panjenengan sedaya saged ngakhiri niki kauripan kelawan gada pangkat ingkang inggil nggih pangkat husnul khatimah. Sehingga puncak daripada itu semuanya kula saha panjenengan sedaya berharap sakit kumpul kalawan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Hadirin para jamaah yang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ngelanjutaken pengaosan ingkang pertama ngene kuwi kitab Wasiyatul Mustafa. Wasiate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng mantune nggih niku Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ngendikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Ali
istaqsi isbaghal wudu fa innahu syatrul iman. Fa idza tawadda'ta fala tusrif fil ma' fa idza faraghta min tuhrin faqra inna anzalnahu fi lailatul qadar min ba'di ghaslil qadamain asyra marrat yufarrijullahu hammak. Terasa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Ali, he Ali, istaqsi nemen-nemenno sapa sira iksa isbaghal wudu ing nyempurnakno wudu. Ing dalam wudu kula saha panjenengan sedaya satu persiapan untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Gusti Allah niku para hadirin zat ingkang bagus lan boten bakal nerima kecuali dumateng perkara sing bagus. Sampai-sampai dipun paringi contoh dening Gusti Allah ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe perjalanan Isra wal Mi'raj. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manahe dipun bikak dening malaikat Jibril, Mikail, Israfil. Dipun operasi manahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manahe Kanjeng Nabi ingkang sampun suci, ingkang sampun bersih, ingkang sampun selamat saking penyakit-penyakit ati. Keranten Kanjeng Nabi niku badhe pinanggihan kelawan Gusti Allah. Awit menika tetep kersane tambah bersih, manane dipun berseni malih dening sucikaken malih dening malaikat Jibril. Keranten badhe Isra wal Mi'raj. Semono uga kula saha panjenengan sedaya para hadirin sebagai tiyang mukmin alhamdulillah juga melaksanakan daripada Mi'raj. Sebagaimana Rasulullah Nabi kita melaksanakan daripada Mi'raj dengan perjalanan dari Masjidil Aqsa menuju ke Sidratul Muntaha, langit ingkang nomor 7. Semono uga ummati ingkang mukmin niki nggih saged nglampahi Mi'raj. Cuman ing dalam lelampahan yang mboten sami kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habis menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan as-shalah mi'rajul mukmin. Salat niku mi'rate tiyang mukmin. Salat niku alat untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Awit nika para hadirin, sebelum Anda salat hendaknya Anda melaksanakan daripada wudu. Tingali kanjeng Nabi, manane pun suci disempurnakan malih, disucikan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula sahabatnya sedaya kadang-kadang sampun bersih harus melaksanakan daripada wudu. Lah wudu niki para hadirin sing bagus. Bagus maksudnya napa? Syarat-syarat sae wuduke diperhatikan. Kemakruhan wudu pun dilampahi. Fardu utawi rukun-rukune wudu nggih diperhatosaken. Karena para hadirin, amal ibadah niku lek saged pun sampai pokok yang dalam ngelakoni. Karena yang diterima oleh Allah daripada amal ibadah kula saha panjenengan sedaya niku wau bukan hanya amal ibadah, tapi mana yang terbaik daripada amal ibadahnya itu yang diterima oleh Allah. Al-Qur'an jelasaken alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
yang terbaik di dalam beramal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang khusyuk di dalam menghadap Allah itu yang diterima. Wudu khusyuk, salate pasti khusyuk. Tiang niku para hadirin lek kepingin menilai seseorang atau mengetahui seseorang salatnya akan khusyuk dan baik niku ditingali dugi wudu'e. Kalau dia itu wudu'e niku khusyuk, wudu'e niku tumakninah, insyaallah salatnya bakal khusyuk. Insyaallah salatnya tumakninah. Tapi lek pun salat wudu'e niku mboten wonten khusyuke, wudu'e niku mboten wonten tumakninah, napa tumakninah niku tenang di dalam melaksanakan daripada wudu. Yakin orang yang seperti ini ketika sholat juga nggak akan khusyuk. Ketika sholat nggak mungkin dia akan tumakninah. Nah, itu nih kok kunci nih wonten di wudu. Fa innahu syatrul iman. Fa innahu mongko setune wudu niku dirasakannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syatrul iman. Separuh daripada iman yang kita miliki. Untuk menyempurnakan daripada salat niku sebagai bentuk daripada iman harus dengan adanya bersuci. Karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan fa innahu syatrul iman. Fa idza tawaddata mongko tatkalane wudu sapa sira fala tusrif mongko ojo berlebih-lebihan fil ma'i ing dalem banyu. Kula sahabat panjenengan sedaya niki alhamdulillah gesang wonten di daerah kuwata saking toya. Tapi lek kula sahabat panjenengan sedaya para hadirin urip wonten daerah sing kirang banyu. Daerah Puspaminggah utawi daerah Lamongan niku daerah sing boten wonten toya para hadirin. Mereka akan menghargai dengan air. Di daerah Timur Tengah ngene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngrika daerahnya kurang daripada air. Karena itu sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diingatkan fala tusrifu fil ma, jangan engkau itu berlebih-lebihan di dalam air. Sebetulnya para hadirin urip di alam dunia niku kuwabe mboten angsal berlebih-lebihan. Berhambur-hamburan mboten angsal, harus secukupnya. Lebihnya daripada itu kita sedekahkan. Termasuk sebagian ulama nguastani ad-dukhan, rokok niku termasuk israf, mubadzir. Berlebihan daripada itu, daripada untuk merokok disedekahkan. Nate siji dinten para hadirin nonton setunggal cerita niki bahas urip niki pun sampai berlebih-lebihan. Wonten setunggal tiyang mados seorang guru keliling yang mbek niku wau kepingin kepanggih guru sing teman-teman warok. Tidak hanya dia itu menguasai ilmu, tapi juga ilmu tasawufnya mateng. Ketika dia bertanya ditunjukkan dumateng setunggal ulama. Lek menawi sampean kau kepingin dele ilmu, delek kiai sing status terasa sampean niku mang wara lan tasawuf, itu ada di sana seorang ulama. Subhanallah. Saking kepingine para hadirin dipurugi. Ketika sampai wonten ngriku panggonan ditingali kok beda kelawan ceritane tiang-tiang niki. Jarine wara tasawuf. Lah iki kok ono si kiai iki omahe dijogo satpam. Nih, omahe kiai kan rata-rata semakin usume dijogo satpam para hadirin. Marang ngoten di ngarepe griyane niku wau
jejer montor 3, teklik granit, lampune kristal. Pun mboten padha kalau ceritane mbok bilih tiyang niku wau ing dalem kauripane warak. Tapi keranten piyambake niku wau kepingin mados guru, pinarek tetep pinarek. Ketika pinarek lapor teng satpam, tamu harap lapor teng satpam, nyatet Fulan bin Fulan dari daerah ini, tanggal segini, jam segini ingin ketemu kiai, urusane ngaji. Ternyata kepingin ngaji kepanggih guru napa jeneng kiai ini wow. Terus satpam udah ada janjian sama Pak Yai? Belum. Oh ya udah tak sampaikan sama kiai. Napa jenenge di telepon kiai ini? Yai, niki ada tamu yang ingin ketemu sampean. Ternyata diterima oleh si kiai, mboten repot, diterima oleh kiai. Ketika sampun kepanggih si kiai ditanggleti teng kiai. Ana apa? Ana perlu apa sampean kepingin ketemu aku? Kula kepingin ngaji, Yai. Kula kepingin ngaji teng setunggal guru. Ngaji apa wean katene? Niki kiai gede lho ora hadirin. Kula kepingin ngaji ilmune wudu. Kula kepingin ngaji ilmune wudu. Mboten jeru-jeru. Bape wudu. Oh iya. Lek ngaji nang aku ndak cukup teori. Jadi lek ngaji nang aku bakdane teori kudu prakteki. Oh nggih Yai. Niku riyin ngonten panjenengan para hadirin. Ada semangkin niki pengajian semangkine kadang-kadang namung teori tok. Zamane cilik-cilikan kula niku wau bakdane ndek wurui rukune wudu sak menten, sing batalno wudu sak menten, syarat sae wudu sak menten, marang ngoten dituntun nanggene jeding dikengen wudu teng si kiyaine. Iku riyen ngonten panjenengan. Dipraktekaken ya napa carane mbasuh wajane, ya napa carane mbasuh tangane. Sempurna napa mboten itu sebetulnya harus diperhatikan oleh ustadz-ustadz yang mengajari daripada anak-anak TPQ. Sehingga tidak hanya teori yang dia kuasai tapi sampai praktek di dalam berwuduknya tepat. Seorang ustadz udah bisa mengontrol, mengetahui daripada kualitas santrinya di dalam berwudu. Akhirnya ngonten diurui teori. Ketika rampung saking rukun wudu, bahas sunnah wudu. Ketika wonten di sunnah wudu, wonten ngriku istilah taslis. Ketika membasuh daripada anggota wudu hendaknya 3 kali. Diwanti-wanti si santri niku tolong ya. Ojo sampai lebih teko 3 ambalan ing dalem mbasuh anggota wudu. Lek banyune masjid itu iso-iso hukumnya haram. Lek banyune sing digawe wudu iku mang banyune dhewe iku hukumnya makruh. Karena banyune masjid iku mang wakaf. Karena iku kudu hati-hati, ojo sampai berlebihan. Oh Kiai, nggih. Rampung praktek. Ketika praktek membasuh tangan para hadirin dilebihi tadi. Leres ping 3 dilebihi ping sekawan. Rada cengkal, rada angel niki santri ini dikandani. Tapi memang disengaja. Disengaja memang karena ada tujuan daripada si santri. Ketika di basuh ping sekawan mateng niku santri tangane
Ditegur teng si kiai. Lho, wis tak kandhani. Ojo sampai saawakmu iku mang ngelebihi basuhane teko ping 3. Iku jenenge israf, Nduk. Le. Ojo sampai ngelebihi. Mang wis tak kandhani kok. Ojo sampai berlebihan. Ing dalem basuh apa jenenge wudu. Dari si santri, Yai ngapunten Yai. Kula kepingin tanglet Yai. Lek memang urusan ibadah wudu ing dalam gunakaken tuyung mboten ansal israf Yai. Terus pundi lek kauripan kula saha panjenengan sedaya ing dalam sehari-hari. Apakah boleh Yai israf Yai? Urip niki berlebihan boleh napa Kiai? Lek atase wudu gunakaken banyu tok mboten ansar berlebih-lebihan lho Yai. Napa malih urip kula saha panjenengan sedaya enggak boleh berlebih-lebihan. Kiai ngoten jawab, enggak boleh. Orang ketika wudu enggak boleh berlebih-lebihan, itu sudah satu nasihat. Enggak boleh orang itu hidup berambur-amburan atau berlebih-lebihan. Lebih-lebih hidupnya harus sesuai kanjeng Nabi. Sehingga si santri tanglet, Yai ngapunten, napa panjenengan iki mboten israf Yai? Kanjeng Nabi niku mboten nonton. Napa jenengan griyane dijogo satpam mboten nonton Yai? Kanjeng Nabi niku Yai mboten ada motor ngarepe jejer 3 niku mboten ada. Padahal setunggal kan cukup Yai. Napa kok tumbas 3 Yai? Tekel niki umpami keramik titik granit gawe keramik kan cekap Yai. Lelek damel keramik cukup kok damel granit niki napa mboten israf Yai? Lampu niki gawe lampu neon biasa kan pun padang Yai. Napa kok damel kristal Yai? Berarti sing israf kula tok napa kali panjenengan Yai? Ya ini akhirnya mboten saged enggak jawab para hadirin. Lah niki lek diterapaken Yai akhir zaman niki lha yo napa para hadirin? Uripe israf berlebihan. Motor niku gilap-gilap jejer. Padahal tanggane niki melarat. Tanggane niki lari yatim. Ndak diperhatekno dateng si Yai ini lah. Niki para hadirin satu pelajaran bagi kita sekalian. Kanjeng Nabi Muhammad SAW memang temanya urusan wudhu nggak boleh berlebihan, tapi di situ mencakup yang lainnya sebetulnya Rasulullah SAW di dalam memberikan nasihat. Fa idza faragta min tuhrin, terus kanjeng Nabi datang Sayyidina Ali, mongko tatkalane rampung sapa sira min turin saking sesuci, fakra mongko maca sapa sira inna anzalnahu fi lailatul qadar. Niki riyen wonten di kitab Takriratus Sadidah pun kula terangaken. Nah niki keterangan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Le awakmu rampung ya Sayyidina Ali teko nglakoni wudu beres, maka tutup wudu kamu itu dengan bacaan inna anzalnahu fi lailatul qadar min ba'di ghaslil qadamain. Setelah kamu membasuh daripada kedua telapak kaki kamu, dibaca berapa kali? Asyra marrat, diwaos 10 kali. Apa hikmahnya? Yufarrijullahu hammak. Maka insya Allah kalau setiap wudhu kita melakukan daripada apa yang disunnahkan oleh Rasulullah tersebut, segala apa yang menjadi kesumpekan, kesusahan, keresahan kula saha panjenengan sedaya di dalam urusan duniawinya akan diberikan jalan keluar oleh Allah Subhanahu wa taala. Enggak urusan jalan tunggu sa Allah. Ya Allah, sumpek ya Allah, penggawean sepi ya Allah, enggak usah. Cukup jaga wudu, baca doa, insya Allah Allah Subhanahu wa taala selalu perhatian dengan kehidupan kula saha panjenengan sedaya. Sebelum Anda memohon kepada Allah, Allah udah akan turuti dengan apa yang menjadi kebutuhan kula saha panjenengan sedaya. Awit menika para hadirin, kula saha panjenengan sedaya
kedah perhatian in dalam urusan wudu. Jangan sampai kita ini wudu pokok wudu, sehingga wudunya itu enggak jadi sah, mboten sah. Kalau sudah enggak sah, maka sholatnya enggak sah. Kalau sudah sholatnya enggak sah, maka amal ibadah yang lainnya juga enggak sah. Karena kunci daripada amal ibadah yang lain itu sah karena sholat. Kalau wudunya sah, maka sholatnya sah. Kalau sholatnya sah, ya maka yang lainnya akan sah, artinya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi kula sahabat jenengan sedaya saged ngreksa ing dalam amalan wudu, saged sempurna ing dalam wudu, sehingga nyebabaken sedanten amal ibadah kula sahabat jenengan sedaya diterami dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Hadirin berjamaah yang muliakan dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Melanjutkan pengawasan kitab Takriratus Sadidah, melebat wonten di ilmu fikih ini. Pengajian ingkang kepengker sampun melebat wonten di babus shalah, kitabus shalah. Salat niki sangat penting para hadirin. Saking pentingnya niku wau salat, sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gambaraken as-salat fil jasad bimanzilatir ra's. Salat ini kalau diposisikan di badan kula sahabat jenengan sedaya itu diumpamakan sirah dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangat pentingnya para hadirin sirah niki ing dalem badan kula sahabat jenengan sedaya. Enggak mungkin seseorang itu akan hidup tanpa adanya kepala. Kalau dengan adanya tanpa tangan masih ada harapan hidup. Kalaupun tidak ada kakinya seseorang tersebut masih ada harapan hidup. Tapi kalau udah nggak ada kepalanya, gini-gini sakit tiang niku urip tanpa kepala. Yakin pecah para hadirin. Begitu juga kula sahabat jenengan sedaya ing dalam urusan agama. Kalau kula sahabat jenengan sedaya mboten haji, hidup masih anak agama Anda. Panjenengan niku wau mboten ngelampahi zakat, masih hidup ibadah napa jeneng agama panjenengan. Tapi lek pun kula sahabat panjenengan sedaya ninggal salat para hadirin, monggo berarti mati agama kula sahabat panjenengan sedaya. Kalau udah meninggal agama kita, nanti di akhirat wonten di alam barzakh ditanggeleti. Kula sahabat panjenengan sedaya, madinuka? Apa agamamu? Jawab salat. Kenapa jawab Islam? Al-Islamu dini, Islam agamaku. Yakin teng malaikat mungkar nakir langsung diamblesaken kula sahabat panjenengan teng bumi. Ndak sembahyang ngombe agama blek. Kenapa? Salat ini adalah tiang yang utama, jaga yang pertama. Awit menika sampai Allah Subhanahu wa ta'ala niku kewajiban salat mboten dipun titipaken teng malaikat Jibril. Kewajiban zakat titip teng malaikat Jibril supados diparingaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kewajiban haji titip teng malaikat Jibril supaya diparingaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kewajiban salat mboten langsung. Saking pentingnya salat, Allah Subhanahu wa ta'ala maringaken piyambak dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat niki para hadirin seguingi sama diterangaken aqwalun, artinya salat adalah aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa muhtatamatun bit taslim ghaliban.
Arti daripada salat adalah beberapa ucapan, wa af'alun, dan beberapa perbuatan, muftatahatun yang dibuka atau diawali bitakbir dengan takbir. Ucapan, gerakan-gerakan yang diawali dengan takbir dan ditutup dengan salam. Itu adalah sholat. Kenapa diawali dengan takbir? Dan takbir yang pertama diistilahkan takbiratul ihram. Takbir ihram niku dari kalimat ahrama yuhrimu ihraman. Dalam bahasa Arab mempunyai arti mengharamkan. Berarti kalau takbiratul ihram artinya apa? Takbir untuk mengharamkan. Maksudnya apa takbir untuk mengharamkan? Takbir sebagai tanda untuk mengharamkan sesuatu yang awalnya sebelum takbir dihalalkan. Untuk mengharamkan sesuatu yang sebelum takbir dihalalkan. Panjenengan derenge takbir berbicara dengan rekan-rekan Anda boleh. Sebelum takbir dahar boleh. Tapi kalau sudah takbir Allahu Akbar, haram berbicara, haram untuk dahar. Kenapa? Anda menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentara, polisi ketika menghadap pimpinan, para hadirin, sikapnya itu sikap siap terus. Mboten wani ngedep pimpinan kali rokokan. Siap dan ambil rokokan. Dikeplak kami komandane. Siap dan ambil makan gedang goreng. Ketika menghadap dari biara pimpinannya dia akan siap. Tidak berani makan, berbicara nggak berani. Bisik-bisik ambil kanjane, mboten wantun. Pikirannya fokus. Ketika di hadapan pimpinan dia nggak berani berpikir yang lain, yang biar ngelamun ketika menghadap daripada pimpinan, nggak berani, para hadirin. Kenapa? Ketika nanti diajak bicara oleh pimpinannya dia nggak fokus, sehingga dia jaga selalu fokus dengan pimpinan. Dan iki ngedep pimpinan dunya lho, para hadirin. Lah kula saha panjenengan sedaya salat niki ngedep sinten? Ngedep Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Ndak ana khusyuke, nggak ana tumakninane, sembahyang niku obah. Dikukur nyamuk sak wenake dhewe lek ngopo ngukur. Prajurit wau kadang-kadang gak wani ngukur, kenapa iku jenenge gatel. Kenapa? Karena posisi siap. Gatel ditahan. Kula sapa panjenengan ngedep Gusti Allah enggak fokus. Pikirane nglambyar ngriko ngriki. Wa muhtataman bitaslim, dan salat itu ditutup dengan salam. Walaupun kalau terangakan mbok pilih salat niku mi'rajul mukmin. Napa artinya mi'raj? Menghadap Gusti Allah Subhanahu wa taala. Berarti lek panjenengan niku wau ketika mlebet salat Allahu Akbar, berarti Anda itu hakikatnya udah menghadap Allah, ada di hadratullah. Keluar sebetulnya kula saha panjenengan niki daripada kehidupan dunia punan. Karena menikah kula saha panjenengan niku sebetulnya ketika uluk salam itu habis berpisah kemudian bertemu kembali, itu uluk salam. Nah lek kula saha panjenengan salat niku mulai mang wis jejer. Tapi nopo kok uluk salam? Karena panjenengan ruhi telah berangkat ke hadratullah. Dalam waktu pelaksanaan salat hakikate ruh kula saha panjenengan sedaya niku wau
menghadap ke hadratullah. Dengan cara apa? Dengan cara gerakan-gerakan di dalam ibadah sholat, dengan adanya ruku, i'tidal, sujud lan sak pinunggali saking amalan sholat. Itu hakikatnya adalah cara untuk menghadap ke hadratullah. Setelah selesai Anda melakukan daripada gerakan-gerakan sebagai bentuk untuk menghadap Allah, selesai Anda keluar lagi dari hadratullah ke alam dunya, ketemu konco-konco mali. Karena niku uluk salam, assalamualaikum. Lu tekan di sampean mulai mangono iki kene kok uluk salam. Iya, hakikate kok ngoten. Sik tas aku teko hadratullah, iki mang tas mudun. Karena iku aku uluk salam nang sampean. Lu niku hakikat daripada sholat. Jadi kalau udah fokus ke lawan Allah, nggak perhatian dengan kanan kirinya, berhadirin. Keadaan apapun yang ada di sekitar jasadnya nggak dia hiraukan. Kenapa? Dia telah menikmati untuk menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah berhubung kula saha panjenengan sedaya niki salatnya nggak mampu seperti itu. Sebetulnya mampu tapi kita kurang usaha. Caranya napa? Nggih, sing pertama intinya makanan. Salat kita ini bisa kita nikmati, bisa merasakan khusyuk, bisa merasakan ketenangan di dalam salat. Niku krono konsumsi makanan kula saha panjenengan sedaya niki kudu rezeki sing halal. Maka di situ Anda akan bisa merasakan daripada nikmatnya ibadah. Ibadah itu hakikatnya nikmat para hadirin. Kenapa? Itu makanan ruh. Manusia ini diliputi jasad dan ruh. Jasmani kita ini perlu makanan, rohani kita juga perlu makanan. Jasmani kita kalau nggak makan itu akan lemah, begitu juga ruh jika nggak makan juga lemah. Jasmani ini kalau sehat, ngerasa no tahu campur lamongan, nikmat. Begitu juga ruh. Ketika rohnya itu sehat, ketika makan itu ibadah, dia akan merasakan daripada nikmat. Lah kalau jasadnya itu nggak sehat para hadirin, ndak enak awak jasate, mbak iso ngrasakno nikmati dahar mboten saged. Didudukno segodhok enek kudu mutah. Kenapa? Nggak sehat fisiknya. Begitu juga ruh kita yang sakit. Dijak sembahyang, belenek krungu adzan, sumpek. Kenapa? Hatinya nggak beres, ruhi sakit, sehingga dia nggak merasakan nikmatnya daripada ibadah. Habib ini kok lek kepingin kula saha panjenengan sedaya saged ngrasakno nikmati ibadah, jaga daripada makanan kita dari hal-hal atau rezeki-rezeki yang haram. Insyaallah kita akan rasakan nikmatnya sholat sebagaimana yang dilakukan oleh aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki diterangkan beberapa keterangan tentang keutamaan daripada sholat. Wa fadluha utawi keutamaan sholat azimun ageng. Kama waradat bil ayatul qur'aniyah, kama waradat kaya oleh nerang nabi kelawan keagungane salat al ayat utawi pira-pira ayat apa pira-pira ayat al-Qur'aniyah nggih niku ayat Al-Qur'an wal ahadisun nabawiyah lan pira-pira hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min dzalika saking keterangan Al-Qur'an tentang keutamaan salat, napa ngendikane Allah wa aqimis salata li dzikri, wa aqimis sholata, dan kerjakan itu sholat, lakonono op iku sholat. Tujuannya apa? Li zikri, untuk mengingat aku, kata Allah. Jadi sholat itu para hadirin intinya adalah untuk mengingat Gusti Allah. Gusti Allah niku para hadirin nemen senengi lek menawi wonten kaulane niki gelem ngelingi Allah,
gelem eling ambek Gusti Allah niku Allah Subhanahu wa taala nemen senengi. Kaya oleh kula saha panjenengan sedaya dadi wong tuwa. Kula saha panjenengan dadi wong tuwa. Diilingi ambek anak kula saha panjenengan sedaya. Niku nemen senengi. Oleh bayaran anake. Nggih. Sekalipun bayarane didik. Sehingga maringi teng wong tuane niku wong mboten saged kathah. Panjenengan ilingi, Bu. Alhamdulillah aku saiki bayaran, Bu. Iki ana rezeki titik sampeyan tak ilingi, Bu. Masya Allah. Nemen senenge niku wong tuwa. Lho kadang-kadang wong tua nggak berharap daripada pemberiannya. Cukup sampean puruki wong tua niku wau. Sampean jak salaman wong tua niku. Lajeng dijak omong-omongan. Cukup seneng Gusti wong tua niku. Berarti anakku si iling ambek aku. Tapi lek pun wonten anak nggak tahu nyambangi wong tua. Ojo pepaweh. Marani tok nggak tahu. Masya Allah. Loro hati ini wong tua para hadirin. Cilik tak gede no, loro tak tambah no, bodoh tak pinter no. Gledek saiki wis sukses lali ambek wong tua. Saiki wis gede nggak tahu nyambangi aku. Nemen loro nih para hadirin. Begitu juga itu satu gambaran. Dumateng Allah Subhanahu wa taala. Segala sesuatunya kita sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikei sehat wal afiat, diparingi rezeki, digerakkan meripati, digerakkan jantungnya, digerakkan ginjele, dialirkan daripada darahnya. Ya Allah, dikongkon ngilingi teng Gusti Allah. Sedilu ae iling ambek aku. 5 menit iling ambek aku. Abot. Mboten purun. Padahal segala sesuatunya sudah diberi oleh Allah. Napa mboten gregeten Gusti Allah? Napa mboten pegel Gusti Allah Subhanahu wa taala? Kadang-kadang kula sopan jenengan sing wis salat. Lho ngoten iki lali lek awak-awak niki ngedep Gusti Allah, enggak eling Allah. Wis salat sik enggak eling Allah. Napa malih sing enggak salat? Tambah mboten saged eling dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten di hadis kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika akan innal abda setuhune kaulane Allah idza qama tatkalane jumeneng ngadeg fi sholati ing dalem nglampahi salat futihat lahul jinan, dibuka bagi orang yang salat tersebut al jinan, surga-surga Allah Subhanahu wa taala. Lawangi swarga para hadirin ketika ada hambanya yang melaksanakan sholat, ketika hambanya mengingat kepada Allah, timbal baliknya Allah Subhanahu wa taala bakal nyugui tenti yang sing gelem ngeling kelawan Allah, kelawan anani lawang-lawangi swarga dibukai kabeh dateng Allah Subhanahu wa taala. Padahal wong tua kula sobatnya kadang-kadang ngoten. Lek sambang teng griyane wong tuane, nang wong tuane niku wau dirampat mangane. Disediakno sembarang teng wong tuane. Lho ngoten kadang-kadang enggak eling ambek wong tuane. Kula sahabatnya ketika ingat kepada Allah dengan melaksanakan sholat, maka Allah SWT timbal baliknya surga-surga, pintu-pintu surga yang 7 tersebut akan dibuka semua oleh Allah Subhanahu wa taala. Enggak secara langsung apa? Krono awakmu gelem eling ambek aku, iki lho pepawehku nang awakmu. Bakal tak siapi swarga awakmu. Berhubung kula sahabatnya sedaya mata hatinya ditutup karena banyaknya amalan dosa yang kita lakukan sehingga menghalangi mata hati kita untuk memandang daripada surga Allah. Sehingga koyok-koyok sembahyang wis ngono iku. Sehingga di dalam salat nggak bisa merasakan daripada nikmat. Wa kushifa lahul hijab bainahu wa baina rabbih. Bagi tiyang ingkang ngreksa ing dalam salat, kushifa bakal dibuka lahu kedue wong sing salat niku wau al hijab, penghalang
bainahu antara dia wa baina rabbi dan di antara Tuhannya. Anda akan ditakdir bisa memandang daripada Allah Subhanahu wa taala. Bagi mereka orang-orang yang selalu menjaga daripada sholat, nanti di surga ditakdir bisa memandang Allah. Dan tidak ada kenikmatan di surga yang paling nikmat kecuali mampu memandang daripada Allah Subhanahu wa taala. Nikmate bidadari alit, nikmate daharan-daharan swarga sing terose kaya ngonten, mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi basar. Daharan ini enggak pernah, daharan nikmatnya daharan surga itu tidak pernah kita dengar, tidak pernah kita lihat, tidak pernah terlintas di hati kita bagaimana daripada kenikmatan surga. Mboten nonton napa jenenge blenger di swarga niku mboten nonton. Mangan duren pertama nikmat, buka malih duren tambah nikmat, buka malih duren ketiga tambah nikmat, terus mangan niku tambah nikmat. Lah di donya para hadirin, mangan pertama nikmat, mangan kedua pun mulai mboten nikmat, lawan entek sak buah. Mangan ketiga al menceretu. Ini iku nikmat dunia para hadirin. Nikmat swarga mboten nonton menceret, mboten nonton. Wong jeding niku mboten nonton di swarga lho para hadirin. Sampean nang jeding napa jenenge nang swarga, nun sewu malaikat di pundi toilete. Oh enggak ono toilet. Lha terus ya apa, Ji? Lek qada haja ya apa? Mboten nonton qada haja. Makanan itu akan menjadi keringet. Keringet wangi, lah keringetnya kecut, lah ambune swarga kecut kabeh para hadirin. Keringetnya wangi. Nikmat yang seperti itu tidak ada nilai. Itu bukan nikmat yang puncak daripada kenikmatan surga, tapi nikmat yang paling utama nanti ketika seseorang ditakdir bisa memandang Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada makhluk yang ditakdir bisa menghadap Allah kecuali Rasulullah. Nabi Musa matenteng jaluk teng Gusti Allah supaya ditakdir bisa memandang cahaya Allah. Ternyata enggak mampu. Terus ya Allah, pandang itu gunung Turisina. Kalau kamu memang mampu memandang daripada gunung Turisina, maka insya Allah kamu akan bisa memandang cahayaku. Ternyata para hadirin, ketika Nabi Musa memandang gunung Turisina, spontanitas tidak sadarkan diri. Nggak mampu para hadirin, hanya orang-orang pilihan. Awit menika jogo salat. Sa anak putu turun kula sopan jenengan sedaya kumandang kan nak salat nak. Enteng lho para hadirin, lek kula sopan jenengan sedaya niki mulai cilik anake niki dibiasakno nglakoni salat. Ngatur anake niku enggak repot. Ngatur anak enggak bakal repot. Kenapa? Allah melok ngrewangi ngatur. Inna sholata tanha anil fakhsya wal munkar. Sesungguhnya sholat itu bisa mencegah secara otomatis. Sholat sing dilakoni dumateng tiyang niku wau akan mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Sehingga anak kula saha panjenengan sedaya ketika sudah terbiasa dia mulai kecil sampai besar melaksanakan sholat, Allah ngatur nggak sampai ngelakoni hal-hal yang membuat dia celaka dunia dan akhirat. Lek pun kula saha panjenengan sedaya kurang perhatian ing dalam salat, nggih lambe kula saha panjenengan sedaya dobel para hadirin ngandani anak. Kesel ngandani anak balak-balik. Salah dhewe apa ya anake gak diatur salat. Sehingga kula saha panjenengan sedaya anake gak diatur nang pangeran. Awit menika ilmu fikih ing dalam agama niku, orang tua itu mulai umur 7 tahun harus memerintah anaknya sholat. Harus. Kalau enggak dosa. Usahakan mulai teko sekolah kesel. Sik durung kewajiban ae. Iya lek wis balik wajib. Iki durung balik ndak wajib. Sampai mboten di kengen sholat dosa kula saha panjenengan sedaya.
Dan hakikatnya berarti panjenengan tego dengan anak. Dohiriai kaya nggak tego, saaken anake katene sembayang saaken, tapi hakikatnya tego anake bakal disiksa di obong wonten digeni nerakane Allah Subhanahu wa taala. Malah meksa salat niku berarti mboten tego. Ayo salat nak, pokoke kesel nggak kesel kudu salat, mari salat turu nggak apa-apa. Niku berarti mboten tego. Mboten tego napa nih? Mboten tego diopong digeni nerakane Allah Subhanahu wa taala. Wastaqbalatul hurul 'ain. Orang-orang yang ahli menjaga daripada salat nanti di akhirat ketika dia mau masuk surga Allah Subhanahu wa taala dipapak dening bidadari. Bidadari sing bakal napa iku jenenge mapak kula saha panjenengan sedaya. Selain Allah Subhanahu wa taala mapak, selain malaikat nggih mapak kelawan ucapan salamun qaulam mir rabbir rahim, salamun sukses selamat awakmu pinarek nang swarga dirasa Allah. Nek ngriku langsung dipapak dumateng bidadari bidadari. Ini adalah suguhan dari Allah bagi mereka yang mau menjaga salat. Insyaallah di pengajian ingkang bakal dugi nerangaken tentang auqatus shalah. Beberapa waktu yang ada di salat. Itu diterangkan di mana? Wonten zuhur, wonten asar, maghrib, isya, subuh. Itu diterangkan di mana? Apakah cukup di Al-Qur'an? Apakah itu keterangan ada di hadis? Insyaallah di pengajian ingkang bakal dugi kita bahas. Muga-muga para hadirin ilmu ingkang kula saha panjenengan sedaya ngajeni injang menika dados ilmu ingkang manfaat nyebabaken amal ibadah kula saha panjenengan sedaya sempurna sehingga amal ibadah kula saha panjenengan saged kula saha panjenengan nikmati buai ganjarane benjing wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Saderenge dipun tutup wonten penyuwunan barokah Fatihah ingkang dikhususaken dening almarhumah Ibu Dewi, almarhumah Ibu Ramlah, almarhumah Ibu Lili, lajeng almarhum Bapak Muallim, almarhum Bapak Atim, almarhum Bapak Badar, lan almarhum Mbah Abdul Manaf. Lan dumateng keluarga kula saha panjenengan sedaya ingkang sampun tilar. Mugi-mugi barokah Fatihah niki nyumrambai dumateng keluarga kula saha panjenengan sedaya kelawan nyebabaken amal ibadah almarhum dipun sepuro kabeh dening amal dipun trima kabeh dening Allah Subhanahu wa taala lan sedanten kelepatan-kelepatane dipun sepuro kabeh dening Allah Subhanahu wa taala kuburane didadosken raudhah min riyadil jannah, kebun saking kebunan swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dan muga-muga kula saha panjenengan sedaya barokah Fatihah niki wau didadosaken tiang-tiang ingkang husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah indal maut wa ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Waladhdallin amin. Kita tutup kelawan zikir taqwiyatul iman. Nggih. Zikir kelawan niat nguwataken iman. Karena para hadirin iman iki ingkang berharga. Wit menika njaluk teng Gusti Allah mugi-mugi sampai temu kepecah dipun kuwataken imane. La ilaha illallah الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان
لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عليها نحيا وعليها نموت وعليها إن شاء الله تعالى نبعث من الآمنين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله يا ربنا اعترفنا وأننا أسرفنا على الذي أسرفنا وتب علينا توبة فازل كل خوبة واستر لنا العورات وآمن روآت واغفر لوالدينا رب والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضل وجود منا لا باكتساب منا فضل وجود منا لا باكتساب منا في المصطفى الرسول مهدى بكل سوري صلى وسلم ربي عليه أجد خبي وآله وصحبه عدد دس سبي والحمد لله بالبدء والدناء بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم